Kardom, Dotmarli. Pini Karbi Anglong arat aphan neli kapachini kangtung lapen kethan kangtung alam abangke Amreng homosti lo, lake number 9 Amreng homosti lo. Hadak non alom BJP akimi lapen BJP aban atum mate keklem barim atum, BJP akimi kedun pen BJP keklem barim mate aban atum aphan parjuji pen pensi mass joining tame a-meeting bibom pusi pu. Lasi pathumi hacho BJP keklem barim mate BJP aban atum abang pherangke amei ingni lo. Laso pherangke amei kangni lo. BJP akimi kachekrong atumsi meeting padoponlo pusi pu. Lasi laso meeting padolong tame mass joining along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingkidampo lapen alanglitumsi meeting tame biponkok ti pusi pu. Lasi labangso mass joining along akaprek kaprek a-party mate asong pen BJP along ke mass joining dunji, lake bang 500, bang 400, bangphu ke BJP along mass dunpo pusi CEM aphan thandam pusi patumi hacho pherangke amei ingni lo. BJP keklem barim mate BJP aphrang pen kedovet atum pherangke amei ingni lo. Lasi atum tame ningduk lo, athema itumsi keklem barim lo pusi alanglitum tame chikubir lo. Lasi itum aphan tame nangruchek nangji pusi pulo. Sitame non ke thang alamthe aipin pensi meeting tame bibomlo lapen CEM Tuliram Ronghang along pen chingkidampo, alanglitum meeting tame bikok ti pusi pu. Lasi alanglitum tame ningduk lo. Lasi hadak homosti mate Amreng homosti along EM tame chinine pusi pu. Lasi meeting tame padoji pusitame hala ta chinine pusi pu. Lasi non hetjong BJP along akimi nangdun atumsi chepathekdet pusi pu. Lasi BJP keklem barim atum tame ningduk lo. Lasi alangtum tame non kevangji an pen ke itum aphan nangparjuji pute itum ke a-meeting tame dunde pusi pu. Lasi angko dak thulang ho. Polling station kethom, lake Charchim PS, Mokindur PS, Amreng PS aphan thangnat tame mei meeting kapadoji pulo, parjuji pulote itum ke dunde pusi pu. Lasi BJP along keklem kedam lapen aphrang pen alanglitum kedotang atum abangke parjuji pute jok tame aning oilakji. Lasi non akimi atum aphan abangke alanglitum kipu abangke latum ke amethang ale aphansi keklem chot pusi pu. CEM along pen tangka vanpo, latumsi BJP mass joining padopo. Lasi amonit tame BJP along atumsi mass joining dunpo pusi pu. Lasi aban atum aphan ke parjuji pen pensi alanglitumsi chepathek cheparidetlo. Lasi itum aphan tame nangparjuji pute kevangji apor an ke itum dunde pusi pu. Lasi CEM along pen chingkidam joipo, alanglitumsi mass joining tame padopo. Lasi la kethan ami ke bang 500, bang 400 amonit BJP along ke mass dunji do pusi pu. Bonta tame a-meeting dolo pute BJP along kekroivek atumsi mass dun rong peti pusi pu. Lasi amonit tame bang 40, bang 50 ansi dochot titi pusi than pachinipon. Lasi party pangtangji pulote BJP along tame akimi aban langledet nangpo, pacheng bara pet nangpo. Lasi APHLC along tame sonlo, akimi mass dun polling kali kelang rat nangji kalilo. Lasi pacheng bar nangpo. Lasi party pangtangji, party chepahaiji pulote jok tame party aphan ke kelang pangkri vedet nangpo. Lasi kelang pacheng bar nangpo. Lasi non BJP along tame Amreng homosti along ke EM tame chinine pusi pu. Langdamlo pulote BJP atum tame non ateng pulote isi keremji angthek klanglo. Lasi hadak EM Amreng along mate Amreng homosti along EM pulote lake Rina Terangpi lo. EM tame labangso mass joining a-meeting padoji pu chinine. Laso aputhaksi isi manghumeme lo, lasi Karbi Anglong Autonomous Council along pulote lake EM Aruna Terangpi ta inut man kedo abangpi lo. Bonta me Amreng homosti along vek tame BJP maso aning kapadoi pu ke chinine pusi pu. Lasi isi lake nanghum tame melo, lapen BJP atum tame party angbong kachelangselet lapen kachetur phunji angring dolo. Lasi non puthot APHLC along tame lasonlo. Ladak tame Rajen Timung abang joijoi pen CEM Tuliram Ronghang along pen tangka van-etlo pusi Rupsing Ronghang pen pachini pon. Sitame labangso alam ke ahok ne kali ne, la tame party pen expel detlo, mate sorplotlo. Lasi non puthot ako BJP atum tame Amreng homosti along ke patumi ajong pherangke amei ingnilo. Lasi akimi a-BJP lapen aban a-BJP atum abang kasetonte abang dokoklo. Lasi laso ateng nangdam pulote aban a-BJP atum tame aning oiroi asonlo. Lasi latum aphan tame patuchek nangji pulo. Athema atum tame Mondol President do lapen PS do, President Secretary do. Lasi kaprek kaprek lason arpu kedo atum tame dolang. Bonta me akimi a-party pen BJP along mass joining dunpo. Alanglitum abangsi CEM along pen tangka chovanpo, meeting padopo pusi thanpon. BJP mass joining padoji pu amen pen bang 500, bang 400 amonit doji pusi pachini pon. Bonta me hadak join dun ke, mate ke mass dun ke BJP along kekroitang bangphu bangphi atumsi mass dunji pusi pu. Lasi amonit tame bang 50, bang 40 la-ansi dojat pusi pachini pon. Lasi laso aphuthak neli ahin pen tame aban akimi langle ra klem rapet dam rapet asonte BJP party tame ingtanglang. Lapen kaprek kaprek party along tame sonlo, Congress punon, ASDC punon, APHLC punon, aban akimi langle det nangpo. Aban akimi langrong pulote party kachiphri jangring lo. Lapen chok tame arpu dokok atum pusitame alangliphan parjomde pute aning oi lakji. Lasi non Amreng homosti along tame arpu kedovek abangphu aphan ke party tame dipin masi BJP mass joining abang ke padokoklo. Lapen CEM aphan tame kachongthuilo pusi pherangke amei along pen ingnilo. Lasi neli tame arpu dokok pen nephan nangparji pen pulote kaprek kaprek amei padobom pute neli tame ning oi dak dopo. Lasi non APHLC party along tame Rajen Timung abang APHLC along keklem kedam mate Central Committee aphan parji pen chingki kibin pensi CEM along pen chingki damjoi pusi pu, lapen Assam Chief Minister Himanta pen ta chetong-etlo pusi pu. Lake Rupsing Ronghang si kaningje alam lo. Ahok det tahai, ma chobai tahai. Lasi neli klardak alam abang thanthelo, jongthipthelo. Athe neli tame politics amonit kalidet pusi neli jongdakthelo. Neli kapachini alamthe abang ke song pangtangji, party pangtangji pulote party along ke aban ta dopo, akimi ta dopo, bonta me kelang abang pangkre vivi det nangpo, aban akimi aphan tame. Lapen APHLC along tame lasonlo, aban akimi pu ladak kelang pangkre vivi det nangpo, lasi kelang pachingbar nangpo. Ta-anlo pulote APHLC song tame ingtangpo, lapen BJP song tame ingtangpo, lapen kaprek kaprek a-party tame ingtangpo, lasi kelang pangkre vi, lapen kelang tame akimi aban thakdak pulote party aphan tame aning oiruipo. Lasi kaprek kaprek party along tame ke-mass dunji aphan aning machesik dingpo. Lasi BJP along tame lason abang klem nanglo, lasi party te party pado bena, lasi akimi aban lang nanglo. Lasi pini video abang ke neli Amreng homosti along BJP akimi lapen aban alam ke keklangsi nanglitum aphan paklang ponlo. Lasi mo-arni kaprek tame neli nanglitum aphan video nangvanpi arji. Lasi neli channel abang subscribe kelang pute subscribe ik tha. Lasi pini video ke pangdetlo. Kardom.